Sodako ghulâ bân sampèyan ta' malarat, ngajhi Qur'an, ahli ngajhi. Apasa è bulân Ramadan, apasa kabbhi. Sè nomer duwâ' nèka bâk malarat, hafidhil lisan, ajâgâ lèsan dâri kajhubâ'na orèng laèn. Wuh, malarat nèka. Padahal ta' ghi' alako, ngajhina ghi' alako, sodakona ghi' alako, pasana ghi' alako. Nèka ta' malarat. Sè ta' osa alako sè cè' malarat. Dhân apa? Ajâgâ lèsan, cokop neng-enneng, jhâ' aghuliyân, jhâ' ngoca'. Malarat. Tapè mon la tao èlmona sanèka, insyaallah kaulâ bân ajunan bisa ngastètè. Amin. Dhâddhi, mon bâdâ kajhubâ'na orèng, tinggal sampèyan jhâ' ampo nèngalè jhubâ'eng orèng, apa-napa? Karna kaulâ bân sampèyan budiyân ta' kèra ètanya'aghi kalabân dhusana orèng laèn, tapè bhâkal ètanya'aghi kalabân dhusana kaulâ bân sampèyan. Hasibu qabla an tuhasabu. Torè tong-bitong lakona kaulâ bân sampèyan dhibi', jhâ' mètongan lakona orèng. Masalah kèng orèng laèn bâdâ cella, bâdâ sala, bâdâ dhusa, bâdâ kalèro. Adâ' è dhunnya nèka orèng sè ta' andi' dhusa. Bhender? Tatangghâ sala èrasanè, aslina ta' kèng polana dhusana tatangghâ paddhâng. Padahal kaulâ bân sampèyan dhusana lebbi rajâ. Berhubung kèng dhusana abâ' ta' èkatella', sè èkatella' dhing orèng, dhing orèng sè èmekmek. Èngghi.